kitching kunat luma la bangke nili long alo ke do teng plo tangte la Assam Power Distribution Company Limited APDCL atuma bangke la pheloi litum karbiang long tak total Assam long ke long phodo latum so project kasemar jipu ngasi la song mong atum proposal ka request ke adimak long ke la phelo ra atum nili ka chinia lam bangke je long pho Assam long phong long pen karbiang long 2 number puri dulo lake klurdung blok klurdung and Syria halada kabang 10,000 bighas 10,000 bighas pan achiri latum nangi pusikipu approximate area 10,000 bighas lapen ako puthot do thulang karbiang long thak lo number 3 langkaijan longta karbiang long lata 10,000 bighas alang letum proposal daksi ki pilo APDCL tum asi ako puthot do thulang number 4 along lahorijan along bangta alang letung AP2 bangke 5,000 asi 5,000 bighas lasi ladak katuk awel long ke tok long ni long bang klurdung bangke en Syria pusi ketok lapendak lahorijan bangta en Syria pusi ketok setame dak langkaijan bangke lason thang ta ketok dak abe setame lasi dak nili pinikan ningje nang kokrar phan ka pachini nang kok bangke la phelo je klurdung pen kedang lok la langkaijan lahai ajo ang nama long bangke lake wildlife sanctuary marat longri pusi ili tuma phan afrang pen name sorkar tumi than bomlo rara phanta apen department tum nang than bomlo setame pinyani alang li tum kinang ji hut bangke la en Syria bonai de kuson aniyom lake alang tum dorkar hut bangke en Syria bonai ili tum dak kedo barim khaing long aso jaseme pele tum karbiang long karbiak khai tum kedo ningkan faru ningkan phokep sikep faru ke pleng ta sona rong do sahala so bangke forest pulote du long le pusi alang le tum kaning jiji asi alang le tum ma dorkar hut bangke la 10,000 bighas 5,000 bighas ke alang le tum nangji la penda ke en Syria pusi kaning ji la sila dak bang ni liklar dak pen karbiang long Thomas Council la pen jasimet pen revenue department IEM Omor Singh Tiso la pendak adjoint secretary la pendak ya kaduk ASO la pendak mane ARO alang letum phan likar jukang tungi bang la phelo nang letum along le chipun pakat sakar bang long je revenue along le ko an si doma free along le NC along le ko an si doma nang letum aprang la bang nang letum klar dak pen chichini tha la so phile ko mar phan ma ke pek nei ke pek dang le ladak ni letum ki puja lama be athe development ke letum ke nang sodlo hydro project kali la son ben ka prekta wang bom na la asi development along against kali nili te nili ki puji bangke laklar dak chinei laben forest department thumta alang letum dak karbiang long 10,434 square kilometer ang bongpen dak 7,000 square kilometer sose 7,000 kilometer sose tamane 65% ke forest area pusi alang letum ke ladak ke claim alang tum ka demand ke la ansi 65% ke ditum along le pusi forest asor ka cipu la sinang letum hanili nangi puji ka pachini yang tung mangke nang tum 65% along le area aprang cepat clear tha je konan na sinang letum 65% forest along le duma la so bos abang nang letum revenue pen forest department nang letum cepat clear tha forest department tum ningye pon nitum along le revenue tum ningye pon nitum along le sita ultimately autonomous council tum bang aning khang self interest pusipi rat interest kali athe rat interest belek lang ami thang jujung interest belek lang lasi lada bang alang le tum department hini cepak liam nang la konasi en Syria ma konasi forest area ma pinyan tala soal muklar dak awe dalang lasi dak cihili sai du lasi nili nang le tum revenue department of pen forest department of puji bangke nangli tum ladak tok thap tok phu bangke nili tum rat tum nang kre asi solar project amen pen nangli tum rat phan aduk ing hoiri nangli tum chenegri arong dam pen nang tum arong si solar project lu aron pen noi aron re pen than nampo ta rong aso nangli tum officer tum pen chini ne muchet hada ke ong dung ke dosi rong pu ki pu ilong lu lasela tum bangke chui dekhe juni dekhe lu lasi la soharuta klar dak nangji nang tum along jong nam tab no la puta chok je langkaijan klurdung lahai long kunasi en Syria ke doma 5,000 la horizon long bighas la takonasi ke doma nang tum rar phan no la pen la sopen api la so project a solar project pen nili tum la pen rara tum ko pilol le ke loinge ko alo le ke loinge ko ana power lo tum ke long nu ji ke dak la so bangta nili tum chini nangji ko ana percentage lo revenue ko alo long po
laso tatasi job putar itum ko an lo dakar biang long rat tum itum ke long nun po ing long aso tum ko an lo ke long nun po aku ing long aso pulote dak akai ke ong dun ke kar biat tum si ke ong dun lo lasi a percentage ke dak 100% nak po hala dak ke tok 15% atau 5% reservation 15% reservation bukan kar biang lo hale 15% reservation ST Hills bukan lagi 15% bukan hal Assam other than that kar biang lo a district but along si 15% itu long nai da kar biang long ke itu 100% sila itu lagi sakurta long nang po lasi lahai tanang itu IMOU kopi si ke doma nang itu agreement kopi ma rada pantan dak tanang itu piniarni Asam lo Chief Minister Hemonto Biswa Sarmanta ninje daklar dak ninje hai pinia meeting nili TV dak mo isi ke thelong do video clip thelong do je SP tu meeting SP tu ben alang li ninje lo je dak kisuman aling tu sini li ninje nang kok lo alang li klar dak ninje hai je hor ke julo te dak non ge a phain to ke lo ha jel thap thon noi pu bang ninje daklar dak la sinang li tum dam ninje daklar dak ninje no dak ke chok che puti ko pia file lo nang tum ke nepo la pen ko pilo nang tum agreement ke ko pilo ratum so project panali long po rara tum sakuri ko anlo ke long nun po kar biang long ratum la tanang le tum nil tum han klar dak nang pachini nai la si la so men pen nang le tum chenek tari rara phan ke dam tang ka chenek tamelo ke dam tang ka chenek tamelo nang le tum ko pia ka ning je ke revenue sor je kaliko nang pota ka ki ding bang nang la ha aki ding je pon le aki thi bang nang la nile tum rong aso tum akit ding akit hi achit tim nile tum chini jima nang tum sinang apilo lahai do edan tako nang tum ako nang puthula nile tum hanako aduk nang hola kali ko lake approval avi polang council pen pu nile tum chini ma council ni approval do nang ave hatero na sangu amuga sangu kar bikur pholong dam nang la nile tum chini ma nang chini ne sinang tum handak office long nang pang ni lo IM CM assistant dak nang bonai lo lana system avidet ta chok putelaga system avidet sia phang na do kok lasia system do sik bonai lo lasi piniar ni nang le tum nang li mi thang rada long le chi pulo tangte nang li long le ka pota ki ding wadet akit sia wadet la pen council approval avi pu lasi nang le tum piniar ni dak omorsing tiso revenue in charge nang li rada phan dak than tha la pen dak land settlement board advisor la advisory board a chairman dok alang li dorsing rohang MLA lo alang li tum bhani klar dakrat phangi tha kar biang long nang li tum ke do bomahut batai ko ansi board a meeting ke do lo land advisory board a meeting ke do lo la pen vi form pako ansi ke chepe pas lo la pen chiri ko ansi ke chepe pas lo nang li tum la rat phan klar dak thang tha athel hai ke akah no lam kali pilo hai ke klar dak than melu la ke nang le tum ke claim pon misen plote la ke aju sit nang tum rong rat nang dudun pu lasi nili pui bangke nang le tum la nili tum rong asor keng set tuamat nili tum bang nang tham na ling ta la tum kroi pu bang matha pen nang le tum la so pota amen ki tha pen la pen I approval pen nili tum han nang chong thuri lasi hala so pota a duplicate ki pi ko malo duplicate pota ki pi ke a duplicate pota ko malo ki pi ke hala duplicate pota ta nang li tum la system ke do tum si ki pilo nang tum mondol tum si anut ke toklo nang tum skes anut ke toklo nang tum ergosian anut ke toklo nang tum SO si anut ke toklo nang tum joint secretary si anut ke toklo la so ofisi ladak pota long ta RO pusia suhi ke dolo dake nile tum me thang ladak suhi ke che tok kali lo ke pota pu ke hala nile tum si me thang che tok dek ronde duplicate ko lagi nang thang che tok asil theng tam chot punang koi melu asi hala tum hanang tum ne phai ma pia polo pinianta ningje hedet omorsing tiso pi polo ningje hedet pinianta je la pota duplicate kai su tum han an sakuri than lap nei bu pi polo ningje hedet la si rara tum kar biang long rat atum ile tum da cherok tok nai la si ile tum handet kalili kalang lang na pingkhat tabret pu chok che hala duplicate pota nang pi se tame la ke mondol tum sinang pilo SK tum sinang pilo la hai revenue officer tum sinang pilo ero tum sinang pilo lasi pini klar dak pen nani lo je solar amen pen nang letum long le amen pen rada phan chenegri arona teng pen dango ni letum dake puya lawe development ke nang po la pen an so se kemi phan ni letum phan dak klar dak nang thani la dak ni letum dak local inglong aso tum job ko anar lo ni tum ke long po la pen 100% ko an lo wali dak ni letum ke clan tek anat achakurian ken ni tum si long lap nang po technical line tek la ke ang tan ben nang po lasi lahai lo ni lirat phan pachini gang tung il tum ka duk we rata la so banga cherok tok dunangi la pen ke dam tang la for lena ke chok che along le akali kelang la amen che thap era teng bangke na hai ke nang klem bong rinoi lasi ni li pini klar dak pen ni ji ke la long le phelang yo silu tum cherai pa me plote il tum hemplek ko pi phalo ke hang poke rara tum hemplek ma gar pi along le avi pin plote ko pi phalo tum hemplek dak hang poke
kalili kalang lang masa pata ke pialang letum lasi la bangke nili pui bangke longle phelang bang letum cerai pami nangi lasi apol pen apol hut alang letum lang pami mesi kaprek kaprek long tai tum char gunang kok lo lasi pini laso aferang kia mai long pen nili puang tung bangke omorsing tiso alang li rara pan pangri thegiam ni kalilo kadui phan ke lang kang hon pon thegiam ni kailo ami thang jungjung phan cheklem chot jungjung cheklem chot buke wangjiar ni nili isi ni lagla proman tapi ji lasi daga bangke nili pui bangke revenue department penge omorsing tiso phan ke laso arpu penge alang li phan ing thanak po cm Dr. Tulram Longhang ake hai phantan nili achuning riglo jalang le phan la sor pu pen bangke pasunang pola omorsing tiso iam lagi lapen alang le tum dorsing rohang ta klar dak pen thano nili muntan ingilo nang le tum advisory board nang li dohut batai ko ansi doma ko anachi risi nang tum rar phan ke pima la long le la bang nang than nang ni lai lo pini nili pharang ke mai ke phake la pen nili putho dako ki jo si tame rui thulo je development against kali ta nili tum nang chini du nai nili tum ta rat dulu nang le tum rada represent pusita nili tum nang apa si rat nang apa si nang tum ta arling theke malo a system long du long lo lai lo lasi nili kadui rat phanta kar beng lo rat phanta pa chini lo penang le tum ta lahai lam ke chini nei cherok tok nangi an so se nang tum ta lahai it dum long le phelang cherai dun thek nei pusi pa judi kolo